tämän takia kävellä teillä. Aha. New fingerprints detected. Aha. Fuck. Increasing volume by 33%. New fingerprints detected. Itse teurastavaa käsiase. User inquiry. Technical specifications. HJKE11 smart gun with built-in AI. Experimental model. Name. Löytyy kadulta. Guy by the dumpster. That your owner? Checking memory. Resources available. 100%. All files removed manually. Possible cause. Theft. Original owner. No data. Huh. Suggested solution. None. I got one. I'll take it. Processing request. No objections found. Can I change your name? No. Why not? Considering I'm your new owner. Increasing volume by 300%. Okay, so need to get a toss it. That action. You do not have the required permissions. Still got all your functions? Running system diagnostics. Testing will take approximately 47 seconds. Okay. Bum, bum, be dum, bum, bum. What are you doing? I'm making the wait more pleasant with a soothing melody. No, sä et oo mikään laulaja kyllä. Bum, be dum, bum, bum, be dum, bum. Test successfully completed. The program's Skippy version 0.01 alpha is running correctly. All right, so what can you do besides talk my ear off? Primary feature, automated targeting. In case of critical threat to user, autonomous shooting capabilities. Please choose one of two operating modes. First mode, puppy loving pacifist. I will aim at the enemy's lower extremities. Second mode, stone cold killer. I will aim exclusively at the head. Stone cold killer. My kind of gun. Adjusting settings. Bum bum be dum bum bum be dum bum. Ugh. Selected mode. Stone cold killer. Happy slaughtering. No, kuinka hyvä tää papi on? 405. Tämmönen löytö. Ei ollut mikään ihmeellinen tehtävä, mutta on sitäkin mielenkiintoisempi kaveri. Okei, se nyt tuolla suunnassa on jotain jänneä. Itse tiedostava pistoon. Got a client who needs to get a certain shot. Uh-huh. Problem is, the shard's in the skull of a courier who's currently stretched out on a crematorium slab. Details are attached. Okay, niin nyt ryöstetään ruumiita tälle papille. I'm a member of the Grayer family. I'd like to see the body. I'm afraid that won't be possible. Access to the morgue is employee restricted. How's it going? Hey, you got any special offers? Depends. You want to cremate somebody?
or make a purchase for yourself. Don't you think it's a little too soon for me? Always better to be insured. If you pay now, you can get a 50% discount with our latest cremation salvation package. Come on now, that's just too good to be true. But it is true. Looks like someone wants trouble. Complimentary information booklet. Hello? Probably one of my groupies. Yeah, get that fuck beat! Are you happy? Your object is to touch you. Please jump to the front. Miks mulle tää menee aina näin? No. Ainakin Usa se on tyytyväinen. Pienestä kiinni, että mä olis, että olisin päässyt. Psykoaseet on ihan hyviä. Ei tää olis mahdollista, mutta se on, koska se on kyberpunkki. Niin täällä olis luttakat. Ehkä seuraavalla kerralla mennään takaa sisään. Näin helppo. Ties mistä suunnasta päässyt tänne näin tulemaan paikalle, no joo. Käsiase on ainakin todella sairas.
Tosin mä kyllä uskon, että noin jengit tykkää pidemmän päälle B:stä, jos se pistää niinku niitä kylmäksi tähän tahtiin. Siinä on kurje ja siinä on asiakas. Aseet vaan uudelleen käyttöön. Ehkä eri suunnasta kuin taivasta. Sä oot melkoinen kuolemankauppias kyllä. No, mulla on onneksi raketit niin jaloissa. Mä oon tehny itsemurhaan tästä aikaisemmin. Samurai Kicks. Roskeen dyykkä on yllättävän tehokas keino menestyä tässä pelissä. Night Cityn puisto. Contemplation is like the silence in the eye of the storm. You start to fade. You have no strong roots to this world. You are losing touch with yourself. Aika lailla. Tulee silverhandiksi enemmän ja enemmän. Regain your equilibrium. I can help you. Sit down. Okay, I'm listening. In the city, you are cut off from nature. Metal, concrete canyons, neon eyes. The filth of the world suffocates you. Paljon mahdollista. Sure isn't no Zen garden. You must become still. Restore the bond within yourself. You are the source. All what you must do is draw from it. Are you ready? Give it a shot, why not? I will give you a meditative brain dance that will liberate your consciousness. Give me? You can pay me however much you wish. This should cut it. Very well. The initial techniques of meditation are best undertaken with supervision. Let us begin. Mindfulnessia tai jotain sellaista. Itse, no joo, aivotanssi voisi olla ihan oikeasti kätevä niin. Meditaation opettelussa. This is a meditation of the earth element. Spirit of nature, Mother Earth, I send you greetings. We are of one blood. I am you. You. Onneksi tässä oli niitä
raakoja aivotanssivideoita, mitä pystyy sitten tutkimaan. Koska muuten se olisi tämmöistä katsiinin kattomista vaan, että ollaan jonkun kyydissä. Give me the energy of life. Give me health, youth, wisdom, knowledge, strength, joy, happiness, and inner peace. We walk the earth through meadows, nature in full bloom. We remove our shoes, feel our bare feet touch the soil. We absorb the Earth's energy. We sense joy, tranquility, lightness, purity, our heart and soul. We walk the Earth. A butterfly rests on blooming flower. Bees are gathering nectar. Warmth and joy surrounds us. Our legs absorb the Earth's energy, filling every cell of our bodies. Our souls and spirits are cleansed. We thank you, Mother Earth, with our mind, body, and soul. There is no life without you or the other elements. Tämä on vähän jännä, kun sen buddhalaisuus pitäisi olla tosi epäformaalia, kaavoista vapaata, niin... Hello? Nice vanishing trick. Shit. Reliikki ei tykkää meditaatiosta. Running where the sun don't shine. Yeah. Apparently she's solitary. Mm-hmm. Judy. So, got a plan? Damn right I do. Come over to mine tonight. Gonna lay the groundwork with Tom and Roxy. They're with us. No niin, nyt alkaa tapahtua. Michael will be here too. How'd you manage that? Got something really big. Tell you everything tonight. Last thing, what do you like on your pizza? A&A. Artichokes and avocado flavor. And zucchini for good measure. Ooh, fancy. So, I'll see you come evening. You gonna tell me this big secret of yours? Figured out how to tweak behavioral chips. Turn dolls into fighters. Ooh. Sounds like my kind of plan. We'll go over the specifics tonight. You're coming, right? Of course I'll be there. Melkoista. Kaupungin talo. Ympärillä on tietysti sähköaidat, koska miksi ei? Aaveekin oli. Aaveita lentää. Niin, että minkä takia tommonen kannattaa suihkukoneen moottori pistää tommoseen lentävään tiiliskiveen, niin se on se, että täällä on aika vähän tilaa kaupungissa. Että ne helikopterit alkaa olla sillä, että ne on vähän ehkä liian leveitä. Another of God's wayward daughters is long due for judgment. I need someone who can hasten her journey to stand before the Lord. Details attached. Tää pitää kyllä seurakuntaansa kurissa ja nuhteessa.
parempi ratkaisu kuin taas toi. Tuosti sisään. Se on Kiroshi. Kiroshilla töissä. Taakse vaan piilo. Hmm? What the? Ah, an uninvited guest. I don't know who you are, but I know you're making a very, very big mistake. What's there to talk about? Job's a job. Hmm. Nothing personal. No, no. Paarillinen alakerras. We'll be right back.
one easy trick and vinegar. Siivousvinkkiä tekoälyltä. Hyvä juttu, että ollaan pistoolella. Aikainen laukea, miten tätä ikinä tapahdu aikaisemmin. Jonni vissiin. En tiedäkään, että pistoolit voi mennä kyberkrykoosiin. Some things never change. Gonks tick the ballot and think they're actually making a choice. Only ever been one choice in this city. Same shit, different. This never happened. Pelottavaa, että jenkkien DARPA on tämmösiä hakeutuvia ammuksia oikeesti niinku. Biden suunnitelma on se, että mä menen sinne ammun kaikki. Selvä. En kysy enempää. Come on out. Fun fact, the human body holds between 5 and 7 liters of blood. Samaa mieltä. Yeah.
yritän tota poliisitehtävää etsiä. Tää täällä takakujalla luultavasti. Tuo näyttäis siltä. Ei. Boring me to death. Non-stop, full blast. I mean, even when he isn't here. Kokeilen, jos pääsis takakautta. Tää on kyllä aika lailla massiivinen rakennus. Lukossa. Nää tekee jotain kotivideoa. Selkeesti. Tuolta tältä puolelta saattais mahdollisesti päästä yrittämään. Silverhandin esineet kuitenkin kiinnostaa. Teknistä kykyä ei ole ihan tarpeeksi. Mä saisin ton 16. Kyllä kiitos.
You shouldn't be here. Joo, joo. I need a drink. Huu. Kylläkin. Niinpä tietysti. Okei, mä... Tähän kohti, niin... His poor acoustics, that place. Budding came a close second. Grub was the worst. Of course, the chicks made up for that. Best pussy I ever ate. Appreciate the man's taste in both music and liquor. But what I don't get, I mean... Ehkä se on... Ehkä Kerry on silleen jonkinlainen homoseksuaalinen ikoni. Tai tällainen näin. Forget this. Line was longer than from here to Plymouth Rock. After party lasted two nights straight. And ended in the drunk tank? Look here. Dude made a shrine to the band. Well, half shrine, half vault, more like. Has a numeric keypad. So code's a string of digits. Man, I don't know. Maybe 69, 69, 69? Hmm. Or maybe not. Huonoin murtautumiskeikka ikinä. Tai epäpätevin varas ikinä. Oh.
that was a fucking party. Carrie got so wasted he vommed in Nancy's guitar case. Wish I was there to see that. Huh, interesting. Fuck, Carrie's an old geezer now. When was this still taken? Not long ago. Look, the date. The date. That's it, the fucking code to the safe room. Hooey, see that? Still got it. Vaan poistetaan tälle. Jotain jäänyt. Better look around. Weird. Don't remember this one. Must be all that vodka you sponged up over the years. Let's get one thing straight. I never touched vodka. Bourbon, whiskey, and tequila. That was my crowd. Can't have bad luck all the time. Save you some time. It's none of these. How do you know? Because say what you will about Carrie, but he knew guitars. And these are all hot trash. Oho, pääsin katolle. Sehän nyt meni aika täydellisesti. Kuitenkin. Vaikka itse sanonkin. Ja kyseessä on toinen yritys. I don't want to go to your place. Talk to Mom, but I'm not coming over anyway. Because no. Unless you buy me the brain dances I want. Close the damn borders. That's what I do. Okay, then I can. A lot of feeders pouring in. Niin, Kerry Eurodyne on vieläkin hengissä. Vanha ukko. Se ilmeisesti esiintyyköhän sekin tässä
pelissä. Hienot nää heijastukset. Somalian turistimatkustuskohde vuonna 2075. Selvä. Pääsi sivusta tulemaan vai oliko se poliisi? Kyllä mun mielestä nää on ampunut sitä. Käytän hakeutua sitten, jotta mä en osu muihin kuin siihen mihin pitää ampua. No olipas se. Toi drop pointti on jossain ihan kornan tuutissa. Ponte de rodillas.
CPD subcons. Suspected organized as crime activity reported on Skyline South. Group of the Valentinos led by Zoe Alonzo at large. Her record includes armed robbery, extortion, kidnapping, and first-degree murder. Night City authorities offering a reward for neutralizing Alonzo's criminal network. Melkoinen tää ase itsessään. Closing this contract and transferring you.